Horas madihamu amanami, dohot inanami, nah hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Pajuppa musahita di program Sulu-Sulu Dohatam. Ima na pinatupa ni lembaga penginjilan GLFI manang sedang bertanauli tu Indonesia. Au pendeta huntal manalu na yang pasahaton hatani debata tuhamu. Alani jumbo lumah hitam martangyang. Debata nami debata Jahuba maulihat madiho di bagasan manuguton. Siala bodo pihami ubege hatami. Huboto hami do Tuhan yang gu hatami hati kosammu doi. Jala gu kuasom doi. Alani aliamang hatahun mahatami asa hopeop hami jala hulahuk kami. Di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amin. Ia hatani tuhata nabui bigotta di bagasan manuguton ima nabinuat sian Yohanes 10 ayat 20 rodi 20 sada songonom ma didok disi alai dang holan nasida hutang yakon dodo akan yang persea do pediau tinuguni hatana sida asa sadana sida saluhutna songon ho aliamang di bagasan au jala au di bagasan ho songoni manang nasida di bagasan hita asa persea pertibion ho namar suruau. Ya judul ni renungan tahun ima huaso hasadaun ni na persea. Adong sada huaso nama sebelga di hasadaun ni akahalak na persea. Alanido tung masai di halumohon Yesus do hasadaut ta hasadaun ni akahalak na persea. Ditangyang nai pola didok asa songon ho aleamang di bagasan au nang au di bagasan ho asa songoni nasidape di bagasan hita ninna Jesusi. Molo sada tutu hita na persea songon hasadon niya mai dohot anahi gabi boy ma debato pertibion na debata amado marsuru Jesusi rotu pertibion lo paluahon akajol maperdosa asa unang betong jol mana merdosai toktong di bawah dosa alai asa persia tu Jesusi jala marhite persiona tu Jesusi boy nasida madapat hangoluan saliling ni lelengna salileng susada do pena persia maul do pertibion mangatusi dohot maboto ise do sa sitong na Jesusi alai hatan itu hatta pengontok kita molo sadahita sudena persea boto on di pertibion ma na debata amado marsuru Jesusi gabe murama na sila persea tu Jesusi jala olo majalu Jesusi gabe Tuhan jala sipalua di ngolu ni nasida asa hape nasida pe boy toktong taruli di hangoluan saliling nililing na marhite-hite na majalo asi dohot holong na debata di bagasan hapersiaon na tu Yesus Kristusi atong tung tapasada marohatta. Sara situtu asa bohita sarudot sang panortor
sahata tu doluk, sahata tu toruan di paranguluotta lumobima nalaho pararaton barita nauli tuliat pertibion. Hasang apa mari debata di gijang jala dame madihita huhut sadaro hatta. Amen. Martangyang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan nami alanung nga marihiti hatami disesuai ho tutu asa tung sadahami sude hami na percaya tu Yesus Kristus. Songon hasadaon ni amai di bagasan Yesus. Yesus si di bagasan amai. Asa songon ni mahami saluhut na letuan na percaya di bagasan hamu. Asa tung di pertibion hodo ale di bata ama na marsuru Yesus si gabe Tuhan jala si palua dia kajolma na ulo percaya di ibana. Mauliate madiho ali Tuhan nami di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amin. Mauliate menang dainang siala naung dibagi hamuna hatan itu hatta di bagasan managuton sampai tu napajupah tamuse di minggu nanangro. Tuhan Yesus Kristus ma mamasu-masu hita saluhutna. Horas.